Sangkay, adi na kita, mapakita ako. Damo nga salamat han Ginoo nga tinagan ak niyan grasya. Damo nga salamat. Ad sangkay, amo ini ak isda yana. Libre gihap. Maupay na la nga morning dida han ak mga kasangkayan. Han ngatanan nga nagkukulom, maupay nga morning. An mga sangkay ko dida. Han ak gihap mga patod, maupay nga morning dida ha iyo. Followers ko, maupay nga morning. Amo na ak isda yana nga adlaw. Damo nga salamat han Ginoo. Thank you, thank you. Thank you han grasya. Thank you, Lord. Maupay daman nga morning ngay-an han ak mga padi-madi. Kon may man nagkukulaw dida ha iyo, maupay nga morning. Tapos nagla-like, nagko-comment, nagsi-share, naghahatag hin stars, maupay gihapon nga morning. OFW, good morning man yana, maupay nga morning. Adi na ak isda. Pakita ako, amo ini ak isda yana nga adlaw. Damo-damo nga salamat han Ginoo han grasya. Libre gihap, makakapalit gihapon hin bugas. Adi, medyo nauran-uran didi. Pero okay la, kay di man la tatag-iriha, nahuraw man. Maupay na la nga morning hadton mga tanan, han ngatanan nga nagkukulaw, maupay nga morning. Sige ha, sangkay, kay di gud la tanto kalaba nga akon binidyohon. Pakita ko la an akon isda. Amo ini an akon isda yana. Sangkay. Han ngatanan na la, damo-damo nga salamat han iyo pagkulaw. Bisan kon sugad la ini akon papakita, dagat la. Aada kamo nga nagkukulaw, damo nga salamat ha iyo. Damo nga salamat, sangkay, ngan maupay, maupay nga morning, sangkay. Thank you, sangkay. Salamat.